Hola, muy buenas tardes mundo, muy buenas tardes gente, muy buenas tardes Dios, muy buenas tardes mundo en general. Estaba pensando en qué momento nos quedamos en estas condiciones, solos, sin saber qué hacer. Mientras unos pocos se tomaron el poder del mundo, mientras unos pocos hicieron lo que quisieron con nosotros y nosotros no nos dimos cuenta de nada, mientras unos pocos nos dejan ignorantes, enfermos y pobres, nosotros no hacemos nada. Porque somos esclavos de un sistema, somos esclavos de nuestro trabajo, somos esclavos de nuestras vidas y somos esclavos de nuestras deudas. Debemos tanto en la vida que no tenemos tiempo para nosotros ni para el resto. Mientras no tengan tiempo para ustedes, jamás van a tener tiempo para los demás. Estamos condenados a morir solos, como perros. Pero perros domesticados, inservibles, porque los animales nacieron para ser libres, y los seres humanos también. Y nosotros, de una u otra forma, nos hicimos esclavos porque quisimos, por no poner atención, por nuestro egoísmo, por nuestro orgullo, perdimos este camino. Que es lindo, recto, angosto y hermoso. Pero a nosotros siempre nos gusta el placer pagano. Y eso es lo que vamos a pagar. Lo que tengas en tu vida vas a tener en el cielo. Grábate siempre eso en tu cabeza. Lo que tú tengas en tu vida vas a tener en el cielo. No tienes nada detrás. Tienes un corazón seco. Al desierto vas a tener que ir a parar. Adiós, gente irresponsable. Irresponsables. Piénsenlo como ustedes quieran, pero siempre le han dado prioridad a lo de ustedes, jamás al resto.